Asosiasaun HAK kestiona atividade pré-kampaña eleisaun prezidensiál ne'ebé ativu tebes antes oráriu kampaña ofisiál husi Komisaun Nasionál ba Eleisaun sira. Sisto dos Santos, Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, hafoin hala'o lansamentu postu reklamasaun eleitorál, sesta-feira, loron 18 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha edifísiu Asosiasaun HAK, Farol, Dili. Se atu dehan kualidade ne'e relativu. Maibé atu dehan katak buat balu ne'ebé mak ita atu dehan anomalia uitoan. Kampaña seidauk hahú. Formalmente CNE seidauk halo, seidauk deside katak loron kampaña hahú ona. Mas de facto agora kampaña la daudaun hola. Ne'e anomalia. Buat ida la normál. Oinsá ema bele distinge katak ida ne'ebé mak tempu kampaña, no ida ne'ebé mak tempu la'ós kampaña. Mas de facto, hotu-hotu halo ona kampaña. Sidadaun tenke krítiku atu tau matan ba ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke kestiona. CNE nia papél atu kontrola ida-ne'e. Ne'e problema la'ós tanba CNE mak la servisu másimu. Ita-nia kandidatu sira mós tenta atu la respeitu ita-nia lei formál sira. Ida-ne'e perigu. Tanba ita seidauk hahú, ema hala'o daudaun hola. Sidadaun tenke krítiku ida-ne'e. I tenke reklama. Buat balu la'o la loos ona desde inísiu. Kampaña de facto seidauk hahú, mas ema halo kampaña ona. Tuir kalendáriu husi CNE, kampaña eleisaun prezidensiál sei hahú iha loron 2 to'o loron 12 fulan Marsu tinan 2022. Reportajen Imelda Fátima, Dirce da Cruz, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.